Akadongan saha porseaon. Saya dameni Tuhan ma na totong miat di bagasan rohatta ganup. On mabarita na uli ni Tuhatta Yesus Kristus mangihuton na badia Lukas. Ditiki maborhat si Maria di pahato malau tu doluk tu huta Juda. Bagas ni si Sakarias do dibongoti ditabi ma si Elisabet. Ubege tabi ni si Maria si Elisabet manggujal ma poso-poso di bagasan bortiana. Jadi gokto di porbadia ma si Elisabet. Laos marsuara nagugu ma ibana di jauh ma. Dapotan pasu-pasu doho di tonga-tonga niya kaina. Dapotan pasu-pasu do na pinarorok mi. Marhua ma pola ro ina ni tuhaki manopo tau. IDC dapot pinggolhu suara ni tabimi manggujal lo poso-posoi di siubeoku sian las ni rohana. Martua maho ala dihapor seaeho ikut tulus na tinonahon ni Tuhani tuho. Songonima barita nauli ni Tuhan. Akadamang dainang saluhut hita na manangihon hata ni Tuhan sadarion. Di barita nauli, di pabotoho dotu hita songo dia si Maria, nagabitirua di hita songon sulu-sulu na mangulu, di nama dalani nguluta si ganupari. Ina Maria diguari do ina pangurupi, ina perlingguman. Alani itu tu tahormati do ina Maria, marhite edde do akatangiang, terlumubi tangiang rosario. Disita pangido pangurupion sian inata Maria. Lubi sian naka ugamo Kristen na asing. Tahormati do inata Maria. Taride dui marhite nama bahin devosi. Arca manang patung dohot gua Maria. Alai asatu mangkas taat tusi. Sungguh dia do hita mangihuton si Maria di bagasan ngulutta. Iko jumolo do taatusi ise do sasitong na si Maria. Dung madabu jol mai tu bagasan dosa. Ijajiho di batado si palua. Laho pasauton sakat ni di bata palua ho jol mai sian parhatu banon ni dosa doho hamateal. Isuru ma anak na nasasadai Yesus Kristus hubur tibion. Asa saudi isuru di batama suru-suruan Gabriel manopot si Maria. Huhu mangiduhon asarade ibana gabi ina ni si paluai. Ina Maria ima na pinupus ni si Joakim do si Anna. Sian horong ni Raja Daud. Sadaha hormatan na balga si tutudoi. Si Maria pe dang managam di pangiduan ni Tuhani. Marpikir do si Maria alabora do tohonan na pinasahat ni Tuhani sian ibana. Sungguh dia mai. Dang marsidalian si Maria alai di jalo do ulaon na borati holan mangasahon tu di porbadia na totong madongani ibana. Dungi ni na si Maria ma. Na poso ni Tuhani duau. Saya sau ma tuau songon na ni do mi. Songo dia do perdalanan ni ngulu ni si Maria. Dung diuduk kon ibana jauh-jauh na siat Tuhani. Dung salpu nama sai pitor borha do si Maria manopot si Elisabet edana naung gabe-gabean jala naing tubu-tubuat di hari hatua onna. Borha si Maria mardalat tu doluk tu huta Juda. Dau sian Nasaret hutana. Haroro ni si Maria ditongani bagas ni si Sakarias doho si Elisabet mabuan las ni roha. Si Johannes na di bagasan bortian nape Maria ia manggujal songon ima haroro ni ina ni Tuhan mabuan las ni roha. Mangida ninna si Elisabet matu si Maria. Dapotan pasu-pasu doho ditongani akka ina. Marhua mapola ro ina ni tuhaki manopot au. Dang tama dihilala si Elisabet dirina
majakan haroroni inani di bata. Sada kehormatan na balgas itu tudo terpilih gabe inani Tuhan, alai dang gabe bosir ni kicang ni rohai diang di si Maria. Adul situ tu sian hasomalan ni jolma di Portibion. Mungkin gabe inatani kepala desa, manang inatani camak pe ikon ihormati. Gari adong halak nama baik pangkat gabe ancamat tu jolma na asing asa iha biari asa tudi tunduk tu ibana. Asing do tu si Maria. Dung terpilit gabe inani di bata, porha du ibana manopot si Elizabeth, makubasi jala mangurupi. Inani Yesus, songon Yesus sendiri borha lau makubasi dan asa dihubasi. Maria gabe tiruan dihita saluhuna. Akadamang doho dahinang. Terpilit tita gabe anak doho buru ni dibata, dan alana patut manang alana tamahita, manang alani hajago otta. Saluhu nai pasu-pasu jala sileho-leho doi tuhita. Alani i pangka doho hatuan nata jaloi, dan mabaik kijang rohatta, jala leseng matatta mangida halak. Alai dalan pakobasio doi dihita natarju jala natarpilit. Di bagasan pojowot gabe halak Kristen, si Maria gabe tiruan, gabe contoh, tohonan kehormatan, manang pangkat gabe dalan laho makubasi. Hita pe martua do ala dipilih di bata gabe anak do boruna, gabe parsidoho di ngulu na manottongi. Marlas ni roha hita ala targoar halak Kristen, ala napunani Kristus ido hita. Tadda nilas ni rohata tapatarida song si Maria na borha tuhuta juda mangibati si Elizabeth na laho mangurupi edanai. Molota suku dirita kadamang doho dainang. Ahado naik kollehono ni dibata tu hita asa marlas roha hita. Mungkin molo denggar rumah tangga tak, godang artata, marpangka anak doho boruta, sinur pinahan gabe naniula. Jujut dang pola tak argahon songo sileo-leo ni dibata uju dipilit tita gabe anak doho boruna. Hape ido hatuau doho arta na sumurung. Buasa dang tak argahon ni songon arta na sumurung. Jujur kurang tak argahon ngulu ni pertudion doho aporsiaota ala jujur lubi tak argahon jala tertarik uhu las rohata di bayan arta ni portibion. Agi pita goto tinggal lusugo saluhu na hasangapon doho arta portibion ala jujur doi lubi tak argahon sian ngulu pertudion. Sipata nungalas rohata molo mahap pita di ngulu di tanokon. Akadamang doho dahinang sudi hita na manangihon hatani Tuhan sadarion. Tiruan na pinasaha ni inata Maria ima haporseao na tugu doho haserepon ni roha. Porsea do si Maria naikon patuduon ni debata dalat di ibana laho mangulahon juju ni Tuhani di bagasan na susah doho nawora. Naposo ni Tuhani duao saya sao matuau songon nanidomi. Si Maria totong di bagasan sirek ni roha. Tung peterpilih gabe ina di Tuhan. Anggiak ma gabe halak Kristen namar hapor siaon na tugu hita jalana serek marroha songon ina Maria asahita pe sugut parsido dapotan tupal hatuauni. Amin. Tuhan mamasu-masu.